Hello, leikashi yangsotnaobing, akashida iwui YouTube channel wui through eina nathumli salam sāluidalei. Ajawui vlog va, arui reaction sāhaosei chang. Ithumla yang, ina yangngailāk eina, ada video clip akha hi samphanglaga, thāda hāngrāsāga, aming va kajiwui eina khuikhalei chi chang. Hey, ajawui vlog hili reaction sāni kaji hi, Ojā Kahorngam Zimik awui YouTube wui channel leidalei, nathum YouTube wui channel eina vālaga subscribe sāmilu, like sāmilu chang, chi pong ai khiwui eina khala jiakha awui video eina ina khuida khaleina. Reaction try sāyangsei. Arui mayangnaoliva reaction tarākha yang, ishi Tangkhulnaoliva machungmana reaction theida khalei chang. Kha reaction wui try yanghaosei. Ya, Ojā Kahorngam Zimikna interview khuini kaji pa, opposite pa hina khipākhala jiakha, Ojā Kapingshang Benedict Kapai awui interview na chang. Ana kathāda bodybuilder success, awui success life, awui bodybuilding li, bodybuilder li kathāda success samphangkhala kajiwui hi yang, Tangkhulnaowui alungli. Yes. Nana khanganā chi mashungdalei kho. A hi, sorry, Bangalore, iva Bangalore li pamhaida Bangalore li shokna khuikahaina. Ya, a hi bodybuilder Mister Delhi na. Chieina athum awui hi interview ithum vāyangngarumsei. Laga iwui ina katonga video hi khiwui eina masangmithukhala jiakha, nathum malungkhavāt masāmilu. Nana Ojā Kahorngam Zimikwui channel li vāyangmilu. Iwui pa hina kathākhala jiakha ina sāngnaida, thāda main important pa chi khuikahaina. Kha main important pa hi khi akha leirei kho, hili ina share akha sāngai khikhala jiakha, ishi Tangkhulnaobing hi thāda support sāngaroksei ya, katomngaroksei ya, khamathā einala, thāda pheisā einala ya, khamor einala ya, ek einala chang. Jiakha khiwui eina khala jiakha, hi mazangakha ithum khikha masāpaimara, video va, video kasham hi interview khuida khalei, atam khuishok, video chi kapkhuilaga, edit sākhuilaga, after upload sā china, atam kasāng kazang khoyo. Chieina ithum hi like sāmingaroksei, subscribe sāmingaroksei. Thāda ithumwui pheisā kavā matāning china. Kha ishi mi Tangkhulnao eina Tangkhulnao hi sponsor akha sāngarokta, like sāmilu, subscribe sāmilu. Arui Ojā Kapingshangwui, Ojā Kapingshangna kahāng akha leiya, kha ina chi clip masangmithungna kha, ali sponsor ya, ali sponsor samphangni jili ana request sāda khalei Tangkhulnaobing nathum hi katommingaroksei da awui Instagram li Kapai Fit da zangda leiya, Fits da ya, Z la ba last pa chi yang. Da nathum katonga chi follow vāsāmilu, like sāmilu, ithumna khikha masāmirar sālala yang, at least ithumwui like, iwui follow, ithum, iwui follow, nawui follow pa china, thāda ali sponsor samphangi ithumwui Tangkhulnao alunglila. Thāda ithum kannākhavai tarākha leidalei yang, ana tarākha hāngda kho ina chi katonga mahānglui kha yang. Chalo, vāyanghaosei. Bye bye. Iwui channel li subscribe makasābing chi sāmihaolu. Bell icon chi shongmilu. Thākha ina video update sākha chida nathumli khare sā samphangmira. Ningshinaira kho. Bye. Vāyanghaosei. Miksho. Thāda mirinwui ringkashi ringkaphā khararchan sāngarumsei da ali kaho hili nana mathān chukchup eina mayāmi vang ningshi ringphāya. Chalo, chalo. Kala nawui profession lila ot kasā katonglila ringphāmeiranu kaji chi hāngngaiya. Ningshilāka. Iwui viewers bingwui vang nana khalatta shi teokha introduce sāmilu. Ili Kapingshang Kapai Benedict hoya. I hi Kosowui einana. Iwui aming ling. Ishi hi chinaongarā chishat leidalei, chiwuili ina kaphangāli zangdalei. Okay. Kha na katharanwui eina phasā body building hili katharanwui eina interest leiphok kajila? As kala kha zingkum kajiva college masamphangthuda thāda break leihaowa, chieina ot chi vāsāthuihaina. Ot chi sālaga mila teohao, chi atam chiya 55 kilos mangdai. 55 kilos, ya. Wisdomnaola sāngkhaning lei. I khalatta yanglaga lam manangai na riyonda. Shokngai chi khalatta. Laga ara mibingna thāda otpam mi chili chipadao. Malungva hili khalei. Tang mung shapla maningthu. Thāda kaothek kaimei ve, arui 80, 85 ta kilos lei jila. Okay. 55 chi compare sāna. Okay, okay, okay. Thāda langmeida Hindi tulung tuithei katharliva. Chieina auto ngarābingnala thāda pheisā thāda boat khaila kajala ngamu sāndala. Tuithei jiya. Okay. Maya. This info akha leisai wa chili aruiwui lengmeiwa ya. Ava gym kha sāsai ya. Sānao kha thāda pangkha ya. Chili kahao haina ina. Ina ali approach sālaga kathāmei khalei chieina. Thangkha chu hova chine. Gym li. Kha gym li vātam hi kaonao. Okay. Chieina chiwui mayangbingna ili manashilu haina. Ili athumna hāng chi. Na first kharāli na vāsak chi. Akai. Ara ya. Ithumwui amaiwui ara khuiyang. Chuti sangla theiser haina wa. Laga kakaowui chang chang laga hiva dressing kathā chi thāda fitting kathāwui tight mang sangwa. Ai, ara hon yangkha va. Kakaola kao. Dress la tight sāmang sang. Tight, na, fitting sāmang sang jila. Thākha na body building li zangkaphok hi mayangnaona chipat haida athumli athut khuirada zangkaphok. Ai, chiwui intention la zange. Chiwui intention la zange. Thāda maringphā chang, thāda mina kachipat chi. Ayarli sāla. Kathāda mei chipat la. Ai, thāda aruiwui athumna tui hobing chila hopapamei. Chingki thāda nashi tuila tarākha hāngpamei. Kaji ithum mang hāngkathei jila. Hindi tuila mashokta ya. Hindi la mashok sā ji ya. Laga sāshida ngamula, yuiki jila maning. Effect chila thāda, bigger down mei re. Mitan chili ji. Chieina ching reophok, laga Kha hi zingkum kayākhawui atamli kala katharanwui atamli kala? 2011, 12 kathāna le. 2011, 12, ya? 10 years. 10 thāda 10 to 12 years. Kha maningakha nali thāda, arui kapuinaova chi maningla khangateiwui eina yangkhuilaga na body building hi sāphalungra kaji ningrinli kharā lei. Ai, chiva maleisālākna le. Chi maleisālākna. Bai. Okay. Ithumva body building chi khareli amoli yangakha Arnold kathāwui. Thā chi yangakha. Chi kathāwui khararchanla matheisāmana competition athā thāwui ya. Kathāda nganui kachāng ithum aruiwui ramli pamleilakha John Abraham chi. Wow, John, yes, yes, yes. Chithāli chi atamli poster chānānai wa. Ma. Chānāna poster la pang kiri rian sā chi ithum. Chānā lam thei ya. Ithumla John Abraham. Thāda gym li ngareo phokla thāda. Khi khamathei thāda maksāna gym ram. Okay. Kaji zang kathar wui eina thāda iva interest leilāk eina mangsāmlākla ngareo rāshung kai. Thākha 2012, 13 wui eina interest leilāk eina mangsāmlākla thāda ngareo rālaga ara nawui profession sākahai dala. Ma. Thākha ara hi ithum mina kachipat hinala ithum tamkhui shikhui pai leida lei. Mai, chi chi thai. Na hi mayarnaobingna chipat chieina i chili shaora, chili khi kasāra, thuikhuira chieina ara na body builder onkahai dala. Trainer li leika, competition thāli vāzangda leika, kathāda lei do? I hi professionally thāda train sāmimana. Train sāmida lei, ya? Laga competition pa hiva. Achakum akshi universe chok sui kili sāmda lei. Zingkum akhali at least akshiva ngareo phaiva target sai. Okay. Ya. Kha profession hili kazat hi eina na khalatta mirin hili sustain sāshapda leila? Professionally ina body builder pa chi competition kasā pa chi carry forward sākhava. Ithumwui mili training khami mangna earn sāda lei chiva thāda, ai, survive sākhalei. Sāshapda tai. Kha ithumna ngareo phok phaikhava, ngareo hiva. Heitā lāk ko jo. Chicha matailāk eina khi meili heitā, nawui diet li heitā jiakha. Diet pa hi aruiva sports wui chili expensive sāmei ting hi body building lāk. Expensive sāmei. Laga awui hiva kashakzā hi na chi thangkha harsā kg 1 shai. Akha makhani thangkha mashaimala khanao thang shai kaji maningna wa. Hipa hi balance diet eina ya. Thangthangli nawui protein intakes chi hi akha shaiphalungra, carbs intakes, fats intakes mili akha shaiphalungra, jo nutrition supplements, multivitamins, nutrients, kathābing hi. Thāda thangkachidawui dosage chi thāda vāki kajina wa. Thāda achi shaiakha mashai kaji ya. Chiva masāmana. Diet hili na matailāk eina khi mamei shaikhala? Diet hili normally kashakzāli hāngngakhava, harsā hi thangkhali thāda kilo 1. Harsā thangkhali kilo 1? Kg 1. Laga chiwuili harak hi, tharuk shini add sā, laga arui ithumwui yok pa chi shokla ya. Chiwuili harsā kilo 1 kajiya, ngathor ngazin kashai ka, ngathor mang kashai ka. Kaji nara hili hāngke. So, harsā shai pong ya. Thāda diet kashai hi. Okay, okay. Thangli one time shai maningmana, split sāla meal phangā tharuk. Oh, meal phangā tharuk ya. Chili thāda kateo teo shaila. Kashai katong chi phasāna absorb sākhavai wa. Okay. Ithumwui kaji ro kongphei khani kathum. Asa mang chi masā. Ya. Laga nawui profession hi expensive sā. Kha nawui diet li aman hi akha zatda lei, khangateili expensive hi akha sāda lei, thākha earning pa kathākhala? Earning chi ungkazang chi thāda heitā kahai chimana. Chimana kha chi ithumwui professionally, ithumna train sāmida lei hi ayarli va. Kasāng kharei mang ngaida. Fees hi high sānai wa. Thāda ithumna kachangli mi akhali train sāmi hi thāda thing ku. Wow. Thāda chila kachangli. Mi akhali ya? 12 days kha train sāmi kachangli. Okay. 12 sessions mang mei chila. Okay, okay. Kachang akha pura 20 days, 20, 25 days khuira jiakha aman chila high sāmei. Kaji iwuili thāda client chi at least phangā tharuk sāngai income thālāk kaji la. Kaji private client eina samphang pa chi kyo choda. Chieina gym kathābingli, franchise kathābingli thāda freelance eina ya, mathong jin thāda sālaga 50-50 sāla. Tangkhulnao sāda rākapharā hi ningli regret sāmaleikhala? Ai, maleilākmana sai. Maleilākmana. Athang media wui da chipat chi regret sāmala? Ai, masāthatham, ai, chi apong akha mai na va, mai chiva chiva. Media ara namyang sāsi jo, or shepshili rāpharā sā, kachui ko rāpharā sāpai lakha. Ara na hi, i hi media da pharāda mina yangkha nali chipat haola. Ai, chi regret maleimana. Maleimana. Kha thāda ringphā yangna Tangkhul kaphung ithumwui, Tangkhul, ya, kaphung pa, khamathā hi rāpharā sāng hi, ai, chi phākhalei. Chiwui profession hili nawui ngasotnao, hungnao thei eina. Ningkhan. Ningkhan. Ani hini na kachungkha moral push sāmi. Push sāmi lang na. Nam sāng lang na. Okay, okay. Chingkha hi profession va chungna mai, kha ngalānaoli kachikathā qualities li, kachikathā otsakli yangkhala da. Ngalānaoli va? Ai. Ngalānaoli ai, thāda phasā kapang. Phasā kapang. Wow. Atsakli va yangpamna sai. Atsakli yangpam, ya? Atsakli va thāda number one lāk ya. Ishāva, ishāva, thāda awong rāla hānga jina. Okay. Asak khamathā hiva, Varewui limit lāk ko da ya. Asak khamathā hi, Varewui limit ni, ya? Ana impression, first impression pa hiva, asakli ping jam ya. Ya na, asakli ping ji kahaina. Akhon nali chuikhameili yangka. Iwui level eina khuira da yangka. Oh, nali mi hakkhameili yangka, thākhala. Kaikhava mi kayākha mangla, hakkha mangli yangla. Kayākha no, kachikathā quality li yangla. Iva, chikathāla maleisāmana ve. Ai, ngalānao khayang hiva. Ai, dang sofa pai da. Ai, kathāda, ina fitness shong pai da. Sākha, khamathā, figure kathā, figure pali yang. Okay, okay. Kaona hai, kaothek hai ja. Ai, kaothek hai ja, ning sāmana. Kha, ara akha pana va, Tangkhulnaowuili mathāmeithui kaji, Tangkhulnaobingwuili kaji ko. Mathāmeithui kaji qualities, yangaimeithui kaji khikhala na va. Ai, quality khamathā tarākha lei sai, Tangkhulnao sai. Kaphungnao ithum thāda, kaphungli rākā hi, no ithumwui chānhan, ngahān kathei. Ngahān kathei. Laga mizā mimang kathei. Mizā mimang kathei. Mishai mimang kathei. Share sāhāngrok. Thāda hi khamathāli zang thāda yang, ithumwui culture li practice sā yam thālāk sai. Kateili yang thāda yang. Mayarnao mi thālāk. Mayarnao mi thālāk, chum khongnai sālei ya. Ya. Kha, nana ningkachaimeithui kaji, zakshimeithui kaji quality akha hāngra Tangkhulnaobing. Tuiyār akhali makatong thei. Makatom kathei, 100 akhali makatom kathei, ya. Tangkhulnaobing, makatom kathei da ishiwui bodybuilder, ojā Kapingshang Benedict Kapaina chi hāngda lei ko. Makatom kathei jiakha yanglu, ithumwui field kachivali yang akha kasā ranu, iwuili ranu yang, i profession li ranu. Thāda khipākhanala makatomngaimei, theiserra jila. Apong akhali mai. Example li, kaje, Facebook li. Cho, ina hi title khuira ko jao example li. Oh, yes. I Mister, cho India khuira da mi akhana thāda post sākami jaolo. Let's say, Save Tangkhul la. Save Tangkhul, ya. Save Tangkhul. Chili mi maku thumra shikhava follow sāleira jili ya. Yes. Follower chili sāma, like rākatā chili 500, 600 hāngleira. Maku thumrawui chili at least 15, 20,000 active sāda post chi scroll sāleira jili. Yes, yes, yes. Kha chili mi, thāda sham chi shāphāna mang like rānam sāmeira jili. Right. Kha chi makatom khangaina jili maya. Chi hon kamaina apong kachungkhalila. Thāda ithum field kachung. Aja eina thuilaga subscribe, like sāmi ngok. Iwui audience bingwui vang, kala nawui audience bingwui vang, phasā shi seolu yo, tangkhaimang lala. Hina last li va yangngai jit le. Areo na phasā mathāle. Ai, kim na mathāle, thāda kateo no. Phasā mathāmeili hosi jiva jo. Aiya. Next pali sālu ji. Gari, thāda yaruiwui vang akha shi thāda chitheimilu. Phasā shi seolu ya. Iwui viewers bingwui vangla, ishi Tangkhulnaowui vangla, yangda khalei katongwuili, nawui phasā ja shi seolu se. Sai. Phasāva mathālāk chili ne, arui ina hāngkahai thāda, ila thāda injury wui eina thāda shi rest chang khani kathum. Sārāshungmeida, suitāra kasāla. Yaruiwui vang jiakha thāda. Chini, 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 ya. Ina singmisai. Bicep. Eish, aruila maithā thāda pamda lei ya. Tangkhulnaowui maithā thāda pamda lei aruila. Tricep, side chest. Music ama singthura ko yo. Mathālei. Himana vai. Back. Wow. Hāngatlei ya. Hi harsā kachungkha zanghaine ha. Mahāngnu. Hili abdominal li hāngatlei. Abductor rung se abdominal. Hiya, ina hi sāsi ja. Sāpai ya, tong sāpai sir mana. Iya, mana. Zingkum khani thum zanglu paida, khararla mararla paida. Ai, tam samlāk ya. Na ina ling reora shungphai ya. Zingkum 13 mang samlāk lang reohai. Zingkum 13 ya, mang samlāk lang reora ya. Da chi, iwui client bing rāpapa mai, na arui khani thot ngila da hāng hi mana. Kha channel li va, vāyangmi. Phasā hi, thangyak li shen channel li full sang arui ya. Hāng thāda. Kashak zala sang, hāng reora sang, consistent ya. Thāda mang samlāk la, mang samlāk eina reokhava. Ina sā.